Oké, ledang agak mundur gitu. Malih pisan titiang matur ring pon sané bawané mundurang malih kidik. Santukan mangda prasida penari duéné ngepelayan ki. Yu Pralaya. Dikisahkan bahwa Jatayu adalah salah satu tokoh dalam epos Ramayana yang memiliki peran penting dalam perjuangan penyelamatan Dewi Sita. Jatayu digambarkan sebagai burung besar yang gagah dan pemberani, rela mengorbankan dirinya demi keselamatan Dewi Sita dari cengkraman Rahwana. Ketika Jatayu mendengar jeritan Dewi Sita yang menyebut nama Rama Wijaya dan negara Ayodhya, ia segera menyadari bahwa wanita yang dibawa oleh Rahwana di atas hutan Dandaka adalah menantu Prabu Dasarata. Dengan tekad kuat, Jatayu memutuskan untuk menolong Dewi Sita mengerahkan seluruh kesaktian dan kemampuannya. Dalam upaya penyelamatan tersebut, Jatayu berusaha merebut Dewi Sita dari tangan Rahwana. Namun, kekuatannya tidak mampu menandingi Rahwana yang memiliki kesaktian Aji Pancasona, sebuah ilmu yang membuatnya tidak terkalahkan. Pertarungan sengit pun terjadi, hingga akhirnya sayap Jatayu ditebas oleh pedang Rahwana. Tubuh Jatayu jatuh ke tanah dengan darah bercucuran, mengalami luka parah akibat sabetan pedang tersebut. Kedua sayapnya putus dan ia terkapar tidak berdaya. Kisah heroik Jatayu ini menjadi salah satu bagian yang menggugah dalam epos Ramayana, menggambarkan pengorbanan dan keberanian demi kebenaran. Hadirin sekalian, inilah dia persembahan sekaa truna Wreksa Paramartika, Jatayu Pralaya. Selamat menyaksikan. kajauhin dening Puang Ila-ila. Mangganing sembah, mangganing sembah ri padan sira Hyang Kawiswara. Lamakan ulun tatan kening upadrawa turah pamidi. Apan ulun pipraya ngaturaken punang kata. Jatayu Pralaya. Ri sapawijilan sira Sang Rama Déwa papareng Sang Laksmana muang Déwi Sita. Mapan ana piprayan Sang Dyah Sita. Uduh Yai Sang Laksmana, apan ana ring telenging wana, patut yatna-yatna. Da nyen I Déwa ampah, apan ada buron galak, apa buin ngajak mbok I Déwa Dyah Sita. Patut I Déwa setata prayatna. Inggih, inggih, Beli Agung. Titiang jagi setata prayatna tekén mbok I Déwa Dyah Sita. Inggih, Beli Agung, rumasa gargita manah titiang ngentonin ring wanané sané kantun asri. Pastika sampun akéh beburon sané wénten iriki. Nah, Adi Dyah Sita Déwa, patut cara raos adiné, mapan alasé asri, sinah pacang mijilang ayun sané bagia. Uduh, Beli Sang Rama Déwa, nyinarang aksi wénten kidang mas. Dados kedaut manah titiang, mangda prasida ngemolihang kidang punika. Uduh Adi, yén sampun kénten kayun adiné, misadia beli lakar ngrerehang kidang punika. Uduh Adi Sang Laksmana Déwa, mapan ada jani pangidih mbok I Déwané, beli lakar ngetengahin wana ngalih kidang masé ento. Jani Adi Sang Laksmana, dini ngemit i mbok Dyah Sita. Singgih beli, risampun wénten tel paucanan beli, titiang gumanti ngiringang. Durus-durus beli margiang. Uduh mbok-mbok Déwi Sita, ngiring mangkin ngrereh genah masayuban. Dumadak dumadik nénten wénten kapiambeng ring tengahing alas. Mapan raos Beli Sang Rama, titiang kanikain ngemit anggan mboké. Nah, Adi Sang Laksmana, cara raos adiné, jalan-jalan jani ngalih tongos masayuban. Marikanang Sang Kidang Kencana, mangké sira Sang Rama Déwa angrurug delengé wana tur aniwakang pangisana. Éh, kita Kidang Mas. Apan ana bipraya sétraning ulun mahyun Kidang Kencana. Né jani gelah lakar ngenjep cai. Méh, méh, jeg makelit kidangé. Sekarang bokang déwék cainé jani. Méh, méh. Kondén masih bakat. Sekarang bin cepok, bin cepok, bin cepok. Sedeng ngéwerin buka gelah, né jani asanin pen panah Sang Rama Déwa. Lombok sida paripurnaken yun sira Dyah Sita, mangké kitang wenang ameting ulun. Tulung, tulung, Adi Sang Laksmana, tulung. Duh, duh, Adi Sang Laksmana, mangké kita digelis ngatut uri lampah sira Sang Rama Déwa, tan wurungang manggihin bayu ring telenging wana. Nah, nah, Adi Sang Laksmana, uli tuni tulung tur, méh-méhan suba mati Beli Déwa. Inggih Ratu Mbok Agung, sampunang imbok sumandang saya ring kawéntenan Beli Sang Rama. Duaning I Beli prasida nangkepin, méh-méhan musuhé malunan padem, yén manut manah titiang. Dong, dong dadi jeg pengkung sajan Adi Sang Laksmana, sing pesan adi olas tekéning Beli Déwané. Meneng gén Mbok driki, sampunang matilar ring genah puniki, titiang jagi makarya sengker, pang ten wénten sané nyengkalen anggan Mbok driki. Risampun Sang Laksmana makarya sengker majeng ring Déwi Sita. Om Ayurdaya Yurdi. Ronyun Sukarsyu. Uduh, Déwa Sang Maraga Anak Istri. Mapan bapa uling dasa lemeng margiang tapa yoga. Jani bapa suba nglesuang yoga dadi sarah. Tegarang, I Déwa ngemang itih yéh amatra. Pang sida bedah bapa ilang. Inggih Aratu Sang Begawan. Masanekan dumun iriki. Titiang jagi ngrereh toya dumun aturang titiang ring singgih Sang Begawan. Inggih, Aratu Sang Begawan. Niki toyanyané jagi aturang titiang ring singgih Sang Begawan. Tegarang, bokang, bokang déwék ceningé. Tulung titiang, tulung. Déwa Sang Déwa Sida ngaturaken wiring ira Begawan. Sadan kara nyuti rupa menadi Sang Rahwana. Ngamit kakabrang Diah Sida nuju Alenggapura. Tulung, tulung titiang, tulung, Sang Rama Déwa, tulung. Ayo kita tangis-tangis apan ulun ratuning lega wibuhing prana muang wibuhing wadwa. Kena sira menadi setriku mangké. Rikalaning Sang Diah Sida kakabarang Sang Rahwana, don sira Sang Jatayu. Apan Jatayu parama bakti maring Diah Sida. Ida Sang Rahwana mangkin ulun parama mila lawan Diah Sida. Ida raksasa mamuang kara. Mangkin centong kang. Éh, Ida Jatayu. Apa mapujar tan wermang kita mangké lampus. Kita tan weruh ring kawisésaning ulun. Mangkin tanang tosanja. Kita wanén tekéning Sang Prabu Dasamuka, né jani tegarang masiat bin cepok jangkuaké. Saksana! Kita Jatayu. Kenapa kita kapilayu tan ngurungan pejah kita mangkin? Cai sing bungan mati kita Jatayu. Samangkana. Wong aksamaning ulun moga-moga sida ngrenaning Sang Mangrenga. Menawa sing salah aturin ulun agung pangampura. Critayang kakawin Ramayana, Mahamurda, Jatayu Pralaya, Jatayu Pralaya. Wantah sapunika, atur-aturan saking seka truna-truni ring saparamantika, anyar adat pulih. Jatayu Pralaya! Jatayu Pralaya!